The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 August ni 9 zanlei thawngchimnak kan phan. Thawngchimtu hi Tluanga Zathang ka si. Tu zanlei tiang i kan hlatmi thawngpang cheukhat ngai ṭhan hna usih. NLD party nih an thimmi Vice President Henry Van Ṭhio cu sac ralkap he hmunkhat ah rian a ṭuan ruangah party chungtel sinak in kan chuah tiah NLD nih phungning tein nihin August ni 9 ah cathanh an chuah. 2016 in 2021 kum chungah NLD party nih ṭuanvo a pekmi Vice President Henry Van Ṭhio cu a luancia July ni 31 ah mipi a hremtu, sualnak phunkip a tuahtu le hramhram uknak a latu sac he hmunkhat ah rian a ṭuan tiah NLD party nih an langhter. Cucaah sac he hmunkhat ah rian a ṭuanmi Henry Van Ṭhio cu nizan August ni 8 ah party biakhiahnak in NLD party chungtel sinak in kan hnon tiah NLD party nih cathanh an chuah. Myanmar ram hramhram in uknak a latu sac ralkap rianṭuannak doh ruangah NLD party lutlai pakua tlaihkhih an ton pinah party chungtel zeimawzat zong thongthlak an si. Party chungtel thongtlami hna chungah U Ngian Win cu thonginn ah sii-ai thlopnak nawl an pek lo ruangah a nunnak a rak liam tiah NLD party nih cun an langhter chih. Kale peng Tahan Letpanchawng motor lampi ah nizan August ni 8 chun hnu suimilam pakhat hrawng ah khan caw pakhat nih bom aa lamh sual ruangah cawkhaltu Lalpianpuia kum 17 le caw pakhat an thi i midang pahnih zong hliam an tuar tiah tualchung media Zofa Journal nih a langhter. Daweichawng khuami pathum cu Pindawu ah an cawcawkmi pathum an kanh lio Tlangzawl khua thlanhmun pawng an phanh ah caw pakhat nih lamkam ah hmanhmi bom cu aa lamh sual i puahkehnak a chuak. Cawkhaltu Lalpianpuia cu a hnak le a phei ah bomci nih a peh i a nunnak a liam. Kum 22 mi cawkhaltu pakhat zong bomci nih a peh ve i sizung ah an kalpi. Bom puahkehnak a chuah lio ah lamcung i aa chokmi pa pakhat zong hliam a pu ve tiah an langhter. Mizoram Zokhawthar ah Myanmar in aa dormi ralzaam hna caah a lakin thilṭhit cawnnak Eldora Tailoring Center cu August ni 7 ah hunnak an ngei tiah theih a si. Thilṭhit a cawngmi minung pahra an kai kho i thla nga tiang an cawnter hna lai. US in Sante nih a lakin thilṭhit a chimh hna i thilṭhitnak seh pathum zong a pek hna tiah theih a si. Thilṭhit cawnnak a tuahtu Mai J. Saron nih cun thilṭhit cawnnak hi keimah pumpak in ka tuahmi a si. Thilṭhit a cawngmi hna nih thla nga chung an cawn hnu ah thla nga chung hi anmah lila nih thilṭhit a cawng tharmi an chimh te hna lai. April thla in training rak thawk a si i atutan hi cu sianginn hunnak a si. Hi hnu hmailei ah designer kan auh te hna lai i tlamtling deuh in kan chimh te hna lai. Atu hi cu sianginn thilthuam ṭhit an cawn lio a si tiah a chim. Thilṭhit a cawngmi hna hi ralzaam khem in nu pariat le Zokhawthar khuami nu pahnih an si i thilṭhitnak ah a herhmi cehrep le puan tiangin an rin dih hna tiah theih a si. Zokhawthar cu Chin ralzaam tam ngai an umnak hmun a si i milu thongthum leng an um tiah theih a si. Aizawl khuapi Vaivakawn sang Pu Lalramthanga inn cu tuzing suimilam 3 le minute 10 ah khan a cim i inn a cimmi nih hin a thlanglei lampi zong a phih dih. Pu Lalramthanga inn hi dotli a si i lampi aan hi steel sernak dawr ah hmanmi a si. Dawrkhan tang cu chungkhar pali umnak a si. A luancia zarhpini ah Pu Lalramthanga inn pa Pu Vanlalkunga inn cu a rak cim cang i cu lio zongah Pu Lalramthanga inn hi a rak i hnin ngai cang tiah an chim. Inn hi a chung ummi hna nih an chuahtak cangmi a si caah nunnak a liammi le hliamtuar an um lo tiah theih a si. Vaivakawn sang lampi cimh ruangah hin Aizawl khuapi chung sang cheukhat chawlehnak cu a hnursuan i airport kalnak lam zong caan zeimawzat a rak phihkham. Atu lio hi Mizoram hmunkip ah ruah a sur peng ruangah lam a cim pah hna i Lawngtlai khuapi L3 le Electric sang chung zongah vawlei a cawl ruangah chungkhar pa-17 cu an umnak ṭhialkam an si. Yakhain ramkulh Sittwe lawng dinhnak hmun in Malaysia lei kal aa thawhmi tilawng pakhat cu August ni 7 zanlei ah rili ah a pil i minung 45 an tlau. Nu pahnih ruak lawng an hmuh tiah RFA nih a ṭial. Tilawng aa citmi lakah Rohingya mi 55 an i tel i. cu chungah minung pariat lawng an luat. A tlaumi hna zong kan kawl cuahmah hna lio a si tiah Basaya khuabawi Su Myint nih RFA ah a chim. Sittwe Malaysia lei kal aa thawh ahhin tilet a san ngai pinah ruah fak ngai in a sur ruangah tilawng chungah cun ti a lut i a pil. Tilawng cu August ni riat ah ti cungah a vuan ṭhan i nu pahnih ruak an hmuh. Minung pariat lawng an luat i a dang a tlaumi hna hi cu an nunnak ding lam a tlawm ngai ko. A tlaumi hna chungah hin nu pahra an i tel tiah khuabawipa nih cun a chim. A luatmi minung pariat hna hi tilawng a pil lioah plastic bawm an i tlaih i ti cungah an vuan tiah an chim. Yakhain ramkulh sac kuttang thawngchimnak nih cun Ratetawng peng in Malaysia ramkal aa thawhmi tilawng cu Sittwe pawngah tilet nih a den ruangah a pil tiah an langhter ve. Sagaing ramṭhen Butalin khuapi meithat zung cu August ni sarih zinglei suimilam pathum ah PDF nih an kah i meithat zung uktu telin zung rianṭuantu le an chungkhar minung 21 cu PDF nih an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Butalin peng khuate i rallam an sial lio ah meithattu hna hi reserve in an i kalpi tawn hna. Tualchung mi inn an khangh tikah mei an phalh lo ruangah kan tlaih hna hi a si tiah PDF chungtel pakhat nih a chim. Tlaih a tongmi minung 21 chungah kum hnih ngakchia in kum hra tluk ngakchia pathum an i tel. An tlaihmi hna an konglam tu cu fiang tein PDF nih an langhter lo. PDF nih cun meithat motor pahnih zong an lak i rianṭuantu an tlaihmi hna cu fahnak zeihmanh pe loin a himnak hmun ah an chiah ko hna tiah Butalin hrambunh PDF pakhat nih RFA ah a chim. PDF nih minung 21 an tlaih hnanak kongah sac lei nih thawngthanhnak zeihmanh an tuah rih lo. Sac ralkap 60 tluk hrawng cu nizan August ni riat ah Butalin khua nitlaklei ah rallam an sial i minung thongthum leng ralhrial in an zaam tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Mungyaw khuapi Kantaya tidil pawng Pidawngsu lam cungah Riatriat kum buainak philhlonak ah August niriat zanlei i lam a zawhtu hna cu sac ralkap nih an va ṭhawl hna lio ah mino pathum an tlaih hna tiah Monywa Strike Committee nih an langhter. Duhlonak langhter lio ah sac ralkap nih an tlaihmi pathum hna cu motor chungah an luhpi hna i motor chung zongah cun an tukvelh len hna tiah Monywa ummi pakhat nih a chim. Mino pathum hna thawngpang cu kan hlathlai cuahmah lio a si tiah Monywa Strike Committee nih an thanh. Riatriat buainak kum 35 a tlin camtuak August ni riat ah Myanmar ram hmun tampi ah philhlonak an tuah i hramhram uk duhlonak an langhter. Sagaing ramṭhen Suibu pengkomh Khin U peng chungah sac ralkap nih hriam thlah buin rallam an sial ruangah Khin U peng Yuatan khua le a pawnghrawng um minung thongriat hrawng cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah Khin U peng thonghlattu phu nih an thanh. Sac ralkap le Pyusawhti zakhat hrawng cu nihin August ni kua zinglei in Yuatan khua ah an lut i khuachung hmun cheukhat zong an khangh tiah an chim. Yuatan khua telin Yuayekong, Cikan, Panduin le Letpanhla khua in minung thong nga hrawng cu an umnak hmun chuahtak in an zaam tiah theih a si. Nihin zinglei ṭhiam ah Ye U he meng hnih tluk aa hlatnak Khin U peng Innpat khua lei ah sac ralkap pawl nih hriamngan an thlah ruangah Innpat khua, Myakan le Ciantakong khua in minung thongthum leng an zaam tiah theih a si. KNU Brigade 5 hmunram Mutraw pengkomh ah a ummi sac zung rianṭuantu sangbawi le khuabawi vialte cu an rian an chuahtak lo ahcun fakpi in dantat an si lai tiah KNU Brigade 5 nih nizan August ni riat ah ralrin peknak cathanh an chuah. 2023 January nikhat ah sac kuttang zung rianṭuantu vialte cu an rian chuahtak dingin kan rak theihter cang hna bantukin an rian a chuahtak cangmi zong an um. Cheukhat zung rianṭuantu hna le khuabawi hna cu atu tiang an rian an chuahtak duh lo i sac caah rian an ṭuan rih tiah an langhter. Cu ruangah sac zung rianṭuantu hna le khuabawi vialte nih ralrin peknak cathanh kan chuahmi nan zulh lo ahcun fakpi in dantatnak kan in pek cang hna lai tiah KNU nih an thanh. Min Aung Hlaing nih rampi nawlngeihnak hramhram in a lakmi cu Karen miphun telin rammi tampi nih kan cohlan lo ruangah duhlonak lam kan zawh i hriam tlaih tiangin kan doh hna tiah KNU Brigade 5 nih cun an langhter. KNU Brigade 5 hmunram ah hin nifatin ti awk in KNLA le sac ralkap kar kahdohnak a chuak i a luancia July thla chungah kahdohnak voi 89 a chuak. Sac ralkap 109 an thi i 82 hliamhma an pu tiah KNU nih an thanh. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. The Chin Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe a kan tuahpiak dingin kan in sawm hna.